Buenas Pilipinas, alas 7:03 ninaga. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta, ngunyan pong aldaw na inin Biyernes 17 po kan bulan na Hulyo. Enot sa headlines kan mga bareta sa lado lokal, tourism, anti-money o kaya anti-mockery ordinance para sa sangguniang o pasado na sa sangguniang pandalawigan kan Albay. Naipasar na tourism anti-mockery ordinance kan sangguniang panalawigan magayon ang obheto sigon kay Pitikaw Head Dorothy Colye. Dating DTI Negosyo Center sa Albay Capitol planong gibuhon na Best of Albay Display Center. Sekretary kan lokal na sangakan Communist Terrorist Group, voluntaryong nagsuko kay ginubatan Mayor Ong Hoko asin sa mga autoridad. Sa lado nasyonal, NBI Director Melvin Matibag kumpirmadong mahampang sa impeachment trial sa Martes. Malacanang naglalaom na daing magiging drama sa pagtukar kan impeachment trial sa issue kan confidential funds. Saro sa kuduwang ni testigo sa confidential funds ihampang bago matapos ang Hulyo, sigon kay impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tongol. Senator Alan Peter Cayetano dai dapat ma-intimidate sa investigasyon kan NBI sa 2019 SEA Games. Mientras tanto, headlines ngunyan sa ibang nasyon, Ebola sa Democratic Republic of Congo, mas makaskas na naglakop kaysa nainot na outbreak sigon sa WHO. Baretang sports, Spain asin Argentina na maglalaban-laban sa makasaysayan na World Cup final. Mga tugang, kami po sa inyong magiging tagapagbareta, ngunyan pong pagkaaga. Ako po si Henry M, kasabay si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry, asin sa satuyang mga paraan tapat. Ngunyan po sa detalyes kan mga bareta niya to sa lado lokal, nagpahayag po ng kaugmahan si kinatawan Attorney Melissa Abadesa Armidilla, kanhunta provincial Canalbay, matapos aprubaran sa pinal na pagbasa sa iyang ordinansa na may titulong Tourism Anti-Mockery Ordinance. Sa entrevista kan DCGB News kay Attorney Armidilla, sa iyang sinabi na katuyuhan kang ordinansa na maprotehiran ang mga tourist sites sa mga illegal na aktibidad kan mga turista asin lokal siring kan degradation o disrespect, vandalism, representation asin iba pang cruel acts. Paliwanag kan official na sakop kan ordinansa ang gabos na natural, historical, cultural importanteng lugar para sa turismo, katuwang ang Provincial Tourism, Cultural and Arts Office sa pagpapautob nin pagkondusir nin information drives asin educational materials para isulong ang responsible tourism. Nagtutubod si Armidilla na magkakatabang ang ordinansa na pangatamanan ang mga tourism sites may sulong ang responsible visit asin masuportaran ang pag-uswag kan turismo asin ekonomiya kan Albay. Maging aware po ang gabos na mga kababayan ta, no, ang mga Albayano, does not cover only the tourist na mabisita digdi sa Satuya. Even po ang local is also covered by this ordinance. So mag-ingat lang po kita kasi at the end of the day ang muyata baga po is ma-promote ning marahay, may respeto, and of course we are protecting the culture and the heritage of the province of Albay. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magayon ang obheto ka na ipasar na ordinansa na minapinar sa nagdedesekrar sa mga tourism sites sa probinsya kan Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Albay Provincial Tourism, Culture and the Arts Office o Pitikaw Head Dorothy Colye, sa iyang sinabi na nakapag-atindir siya ng personal sa mga committee hearing na ipigpaapod ni kinatawan Melissa Abadesa Armidilla na iyon author kan Tourism Anti-Mockery Ordinance. Sinabi ni Colye na sa paay kay ni maipapahayag sa mga turista ang tourist destination kan Albay dai basta-basta pagrauton as
asin idesekrar, siring kan vandalism o anuman na aktibidad na minadanyar sa destinasyon dahil pigtatawan ining halaga kan probinsya. Dagdag ni Collier na dakol ang accredited na tourist destination. Kan sa indang ahensya, siring kan mayon Skyline, Linion Hill, Parks and Wildlife asin Albay Bounty Village. Sakop man kan ordinansa ang mga destinasyon na accredited kan mga lokal na gobyerno. Anything that will alter kung ano man nangyaon, lalo na pag mga natural destination, so ecotourism, so anong makakaraot po naman sa destination. Ayun pa, ito pong nangyari pong pag-post na garo mga nakahuba o something na bako disrespect po sa destination. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mientras tanto, 30 pesos na pigisingil sa Piodoran Port bako Philippine Ports Authority ang nagsisingil. Detalye kang report hali kay Jimmy Nasalita. Bako PPA sa Piodoran ang nagsisingil ng 30 pesos sa mga may lunadan na isasakay sa barko asin sa mga pasaheros imbes ang nagsisingil iyo ang West Cargo Handlers and Stevedoring Services. Basado sa General Manager kaini sa persona ni Mr. Mark Alden Arandia, ang Port Terminal arkilado ninda sa PPA kung saan pag nagbayad na sa inda ng 30 pesos, pwede sindang magamit nin mga pasilidad sa port terminal arog kan CR tubig asin charging area. Anday maintindihan kung si Isaya nagpapaluwas sa mga ini sa compound kung saan iyo ang reklamo kaniba kung saan pigpapalaog lang kung may handa ng barko na malulunadan. Ang suwestyon kan West Cargo Handlers Services kaipuhan malinawan ang bagay nini kung saan masusolusyonan ini sa pagi ni na pagrulay entry kan PPA, LGU asin kan West Cargo Handlers. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Plano pong i-convert kan gobyerno probinsal kan Albay ang dating Department of Trade and Industry o Negosyo Center sa Albay Capital bilang Best of Albay Display Center, sarong permanenteng fasilidad na masilbing sentrong bubugtakan kan mga lokal na produkto na gibo sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa probinsya. Sigon kay Local Economic Development and Investment Promotion Office Jamie Florence Estrada Ribaya, maawat kan inisyatibo na mataunanin mas mahiwas na oportunidad ang mga lokal na negosyante na may pamidbid ang sa indang produkto, mantang pigmimidbid ang kultura, creativity asin pagkamidbid kan mga munisipalidad, syudad asin bilog na probinsya kan Albay. Masirbi man ining sentralisadong display area para sa produktong lokal, mga pagkaon, cultural exhibits, tourism materials asin investment opportunities kan mga MSMEs. Buluntad na suminuko ang sarong sekretaryo kan lokal na sanga kan Communist Terrorist Group kay ginubatan Mayor Gemma Ann Unhoco asin mga otoridad ka nakaaging aldaw. Sigon kay ginubatan PNP Chief Police Major Genevieve Osirin, bandang alas 2:50 nin hapon kan suminuko si alias Noy asin tinalikudan an sa iyang dating pamumuhay. Sa presente nasa kustodya na ini kan mga otoridad para sa magkakanigong proseso. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, 96 na micro, small and medium enterprises sa Bicol, pigmidbid kan DTI sa pagikan Bagwis Seal of Excellence. Angel Mostasa sa detalye. Nasa 96 na mga micro, small and medium enterprises sa Bicol Region ang tinawanin pagbibid sa pagitan Bagwis Award 2026 kan Department of Trade and Industry Bicol. Sigun kay DTI Bicol Regional
Director Dinto Nabol, liban sa mga award digdian na sa 24 MSME hali sa Albay, 23 sa Camarines Sur, 21 sa Camarines Norte, 8 sa Catanduanes, 15 sa Sorsogon, asin 5 naman sa Masbate. Ang nasabi nga pagmidbid ang pagrekognizar sa indang matibay na serbisyo asin na kalidad sa produkto. Sigun kay Nabol, ana nasabing numero kan mga awardees ang masalangkaw sa 75 awardee ka nakali sa taon kung sa integral uman mas magiging makusog ana sa indang pagninegosyo asin matatagman ang pagtalubo ka negosyo sa rehiyon. Dagdag na barata, Angel Mustaza, DZB News. Mientras tanto, dagdag na bareta lokal, bit-bit ni Al Almario. More projects to come in Legazpi City. Iyan man ang asigurasyon ni Congressman Attorney Pino Garbin Jr. kan ako Bicol. Sa iya, natural na suportado ninda ang administrasyon ni Mayor Siam Ismail dahil familia, kagrupo, asin siya bilang Legaspeño. Alagad ay manangahulugan na Legazpi sana dahil priority ka na kung Bicol and Bicol Region. Nagkataon na Legazpi, panaba niya, siya ang naglatag ng ibang plano digdi plus ang presenting administrasyon kaya suportado niya ini. Mga biyaya ang bigla oman na mga sa Legazpi halit sa gobyerno nasyonal sa mga masunod na aldaw. Al Armario, DCGB. Mga tugang planong o kaya iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, ipinasara na po kan Department of Migrant Workers o DMW ang salong consultant agency sa Legazpi City matapos ipautob ang closure orders number 25 series of 2026 kasudma. Pinanginutan ng operasyon in the DMW Assistant Secretary for Adjudication Services and Regional Operations Jerome Alcantara as in DMW Bicol Regional Director Attorney Gina Paclibar Laceda kasabay ang representative kan DMW Central Office as in Regional Office, Barangay Officials, PNP Legazpi, Legazpi Business Permits and Licensing Office sa nagkaperang media. Sigon sa DMW, giniban pagpautob kang closure order matapos madiskubre sa surveillance as in entrapment operations na illegal ang recruitment activities kanasabing establishmento. Sobra 2.2 milyon pesos kantidad din pinagtutubudang iligal na droga. Ana kumpiskar kan PNP Bicol sa 59 magakasiblag na anti-drug operations. Poon Hulyo 6 sagud Hulyo 12 sa rehiyon Bicol. Sigon kay PNP Bicol spokesperson, Police Lieutenant Colonel Maluk Kalubakib, maabot sa 324.8 gramo nin pinagtutubudang shabu, asin 15.42 gramo nin pinagtutubudang marijuana. Ana kumpiskar sa mga nasabing operasyon. Nagresulta ini sa pagkakaarestar nin 67 drug personalities. Kaibahan an 8 high value targets asin 59 street level individuals. Nangenot man ang Camarines Sur PNP sa may pinakadakulang kantidad kana kumpiskar na illegal na droga na nasa sobra 720,000 pesos, sinundan kan Albay PNP na may sobra sa 600,000 pesos, Camarines Norte PNP na may sobra 450,000 pesos, Naga City PNP na may 250,000 pesos, Masbate PNP na may sobra 99,000 pesos, Catanduanes PNP na may sobra 61,000 pesos, asin Sorsogon PNP na may 4,000 pesos. Mientras tanto, bubuksan po ang first regular session kan Senado as in House of Representatives sa Hulyo 27, 2026 bago ang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon kay Ako Bicol, Party List Representative Alfredo Garbin Jr., pigalaoman na magiging simple ang SONA ngunyan na taon kasabay kan sa indang panagos ng preparasyon. Sinabi ni Garbin ang SONA iyong annual report kang Presidente na pinagigibo kada 4th Monday sa bulan in Hulyo. Init pa nagdeserbi na constitutional obligation as in political event kung saan ipapahayag kan Presidente ang report sa kondisyon kang nasyon as in ang outlines kan administration's priorities as in agenda para sa masunod na taon. Sirarom kan Article 7, Section 23 kang 1987 Constitution, the President shall address the Congress at the opening of its regular session.
Makusog na duros asin pag-uran an namatean ka nagkapirang parte kan Masbate City matapos na mabilog ang sarong water spout o ipo-ipo sa ibabaw kan tubig bandang alas 2:30 nin pagkahapon kasuudma. Sigon sa mga residentes nahiling kan mga ini ang nagtatalibong naharigi nin duros mantang may thunderstorm. Sa presente dai pa nin report o ano man na impormasyon kung may nalugadan o naapektaran sa insidente. Tulos man na nagpatanig ang mga otoridad sa publiko na mag-ingat sa patakot kan water spout, buhawi asin makukusog na thunderstorms. Oras Pilipinas sa DCGB, Bareta, alas 7. 19 minutos, makalihisan alas 7. Magbabalik ang iba pang Bareta, makalipas kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Mogmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarunggulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamahal na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi iyo ang Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasalang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor.
Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Avila. Happy Paroy Festival Banwang Libon! Santiago de Libon, namumutan niya mong patron sa saimon. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Oras Pilipinas. Alas 7:21 nin pagkaaga. Paragos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal. Kinumpirma po ni House Private Prosecutor as in Attorney Lorna Kapunan na mahampang si National Bureau of Investigation NBI Director Milvin Matibag sa impeachment trial sa Martes, Hulyo 21. Sigon kay Kapunan, dahil na matindir si Matibag sa Regional Summit on Scams and Transnational Organized Crime nagigibuhon sa Thailand poon Hulyo 21. Sinabi ni Kapunan na mismong si Matibag ang nagsabing handa na siyang magtestigo para sa ikapat na article of impeachment may kinaraman sa alegasyon na grave threats as in inciting to sedition. Tinawanin doon ni Kapunan na maipapaliwanag ni Matibag ang gabos may kinaraman sa Article 4 kan impeachment case ni Vice President Sara. Sinabi ni House Deputy Speaker asin La Union Representative Paulo Ortega IV na importantihon ang sasabihon ni Matibag dahil ini ang may full access sa mga records asin importanteng mga dokumento sa National Bureau of Investigation. Naglalao man Malacanang na magiging matanos as sinagasentro sa katotohanan ang masunod na kabtang kan impeachment trial laban kay Vice Presidente Sara Duterte, partikular sa pagtukar sa issue kan confidential funds. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, piglalao man nindang daing drama, daing pagtago nin katotohanan asin daing paglihis sa tunay na issue sa pagdangog. Sinabi ni Castro na ang importante mailuwas ang bilog na katotohanan dahil ini ang piglalao man asin magkakanigo na maaraman kan publiko. Pahayag ini ni Castro kasunod kan paglaog kan impeachment trial sa pagtukar sa pigsasabing sala na paggamit kan confidential funds kan Office of the Vice President as in Department of Education o DepEd kan si VP Sara pa ang secretary. Mientras tanto, piglaoman po kan impeachment court na makakampang ang House Prosecution Panel ninsaro sa kudubang testigo may kinaraman sa isyu kan confidential funds sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte bago matapos ang bulan ni Hulyo. Inan ipinahayag ni impeachment court spokesperson Attorney Reginald Tungol sa sarong entrevista. Dagdag pa niya na depende man giraray sa mga partido mantang an impeachment court maimamanihar ang lambang timelines kan ambos lados. An Article 1 kan Articles of Impeachment may kinaraman sa sala na paggamit kan 612.5 milyon na confidential funds kan Office of the Vice President as in Department of Education.
Dainin dapat ikatakot si Senator Alan Peter Cayetano sa investigasyon kan National Bureau of Investigation o NBI sa mga proyekto kan 2019 Southeast Asian Games. Pahayag ini kan Malacanang, kasunod ka naging reaksyon ni Senator Alan Peter Cayetano sa planong investigasyon kan NBI. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, na kung daing dapat itago ang senador, wara man ining dapat ikatakot sa investigasyon kan NBI. Ipinag-insistir pa ni Castro na mandato man kan NBI na imbestigaran an anuman na report kan posibleng anomalya. Naglataw sa nan issue sa pagtiripon manungod sa planong pagbugtak kan NBI ni Academy sa New Clark City. Kaya ini na ipaabot kay NBI Director Melvin Matibag asin wara ining obheto na rauton an si Isay man. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon, nagpatanid pa ang World Health Organization o WHO na mas makaskas na naglalakop ang Ebola virus sa Democratic Republic of Congo kumpara sa alinman na nainot na outbreak kan nakakagada na helang. Sigon kay WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus, nominabot na sa sobra 2,000 na kaso ng Ebola ang narehistro sa nasyon. Kay bandigdan 796 na nagadan 2 bulan matapos ideklara ang outbreak. Dahil ang digdipig o konsiderar na iningunyan bilang sarong ikatulong pinakadakulang Ebola outbreak na narehistro sa kasaysayan. Sinabi niya na mas marikas ang paglakop kang presenting outbreak kumpara sa malalang Ebola outbreak sa Democratic Republic of Congo kan 2018. Sagko 2020, nominabot nin sobra 10 bulan bago nakarehistro nin 2,000 komparadong kaso. Sangunya, narehistro na ang mga kaso nin Ebola sa 5 probinsya kan Democratic Republic of Congo asin naging magin sa kataning na nasyon na Uganda. Ang presenting outbreak dara kan bihirang Bendibagyo strain kan Ebola virus kung saan wara pang aprobadong bakuna o bulong. Baretang sports, nakatalaan na maglaban ang Spain asin Argentina sa pigahalat na final kan FIFA World Cup 2026. Nagigibuon sa New York, New Jersey Stadium sa Hulyo 19, 2026. Ang laban piglalaoman na magiging makihistorya dahil ini ang primerong pagkakataon na magtagbo ang duwang powerhouse nin football sa salong World Cup final. Ini matapos na daugon kan Spain and France. Sa semifinals, ipinahiling kan team ang sa indang makusog na depensa asin kontrol sa midfield na pinanginotan kan hoben pang football star na si Lamine Yamal. Mientras na matarayong puman na nakalusot ang Argentina matapos ang dramatikong pagana laban sa England kung saan sa giraray na ipinahiling ni Lionel Messi an sa iyang tibay sa ultimong kabtang kan kawat. Ang laban piglalaoman na nin tibay si Messi na nasa sa iyang ikatulong World Cup final laban kay Yamal na bagong pandok kan Spanish football. Piglalaoman na magiging saro man ini sa pinakadakulang labanan sa kaysaysayan nin palakasan no sports kung saan ang bilog na kinaban nakatutok sa kung si Isay ang magahadi sa football ngunya taong 2026. Hulyo 17 kan taon 1948. Hulyo 17 kan taon 1948 kan permahan ni Presidente Elpidio Quirino ang Republic Act number 333 na nagdesignar sa Quezon City bilang capital kan Pilipinas. Ang Legislative Act sarong signifikanting milestone sa post-war recovery kang nasyon na may kamautan na makamukna nin moderno, planadong urban center na maserbing administrative heart kan Pilipinas. Ang desisyon nakaangkla sa vision ni Manuel L. Quezon kung saan ipinangaran sa syudad asin panalmingan kan aspirasyon kang nasyon para sa pagbabago asin modernisasyon kasunod kan destroso kan World War II. Para po sa satuyang kamugtakan kan panahon sa linya ang Pag-asa Legazpi. Sa Hulyo 17, 2026, sa aldaw ng Biyernes ng Pagkaga, ininang satuyang latest update sa kamugtakan kang satuyang panahon. Southwest monsoon o paros kang kabagat, ang padagos na nakakapekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon, mantang digdis sa Kabikulan, magiging bahagyang panganuron sagkod sa panganuron na kalangitan, na may mga pulo-pulong mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang localized thunderstorm. Ang paros ay maluya sagkod moderato, nahali sa sursulnopan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karigatang kang Kabikulan, magiging banayan sagkod sa moderato ang pag-ukol.
Mantang sa inyo na pagkaldaw, mayo man kitang nahiling na anuman na route kang panahon, araw kang low pressure area o bagyo na maaaring makapekto sa tuya sa masunod na 3-5 aldaw. Mantang temperatura pigil umang poon 26 sagkod 33 grado sentigrado. Kasi nangal daw ay nagsirang kasamagong alas 5:27 ng pagkaga. Kasi masulnog pa siya na alas 6:16 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live, haliligdi sa DOS, Pag-asa, Legazpi. Mga tugang sa inupong dadangog ang DCGB Bareta Alashet. Nagsurat po kan Bareta News Director Mar de la Cruz, Jenny Balira, Nicole Ann Gloria, at si Shara May Leron. Kaiba ang report kan Megaforce Patrol. Kami po naging tagapagbareta sa DCGB Bareta Alas 7. Ako po si Henry M. Sinakuman po si Jasmine Baloloy. Ini po ang DCGB Bareta Alas 7. Anhapot, masunod na. Yan ang DCGB Bareta Alas 7. Abangan ngiraray sa aga.